Hello, leitung bawm ko mipite, tuni Khangthak Media lom khol page ma kha ve nang vai don kia ung ei. Tuni tam video a cawngya khat gen vang ei, cawngya khat gen vang ei, tom mahmah in ni aw. Hinin tami cawngya pen Malaysia te a ding titan i aw, Malaysia te ding hinin. Bang hei ci le Malaysia a om nai lo hi, i Zo sung a om nai lo hi, live tawh kisai i aw, video live ha tawh kisai. Tua mi cawngya nei vangin tu le kinga ta hi ci number khat i aw, tu le pawite, nopna dana mopawite, hitale biakinn pawi tuamtuam, singsong service te hitale, i aw, picnic pena te hitale, dana te hitale, i khawmpi te hitale, i khuado te hitale, pawi zosia ci ve ci bangbang, i zah nopna zosia, i lupna nangawn, i lup lai nangawn, live i hah nuam le kinga i aw. Tua mi hi ngengngong, i vahna i live i hah nuam le kinga hi ngengngong in i aw. Tua mi mipite tungah zahsakna nei ingin, a zang nuam, a kawm nuamte in Zodei Media i aw. Khat, Zodei Media na contact un len, tua ciang le Khangthak Media kei kungah i contact un len i aw. Video tawh kisai limlim, man tawh kisai limlim, Malaysia khua sungah i Zote a dingin a cheng mazuai, ni za mazuai i aw, a cheng mazuai, ni za mazuai, ang kidel ding uh i aw, ang kizaipeh ding uh ci mipite tungah zahsakna nei ung ei, lungdam ei le. Mailamah kimu kia vai ei, bye bye.